Ub, yog haus ntev luaj thiab. Nws haus ntxiv niam. Nqhis dej kawg. I just put everything I like in one plate. Ab, noj mov tas ntau tshaj, ab dev, ab dev. Ib ntsis nws txias txias nws muaj peev xwm xwb. Coj no, coj no. No, coj no laib peev xwm xwb. Ab, noj keej keej noj mov. Yeah. He's like, I wanna eat the chicken. Noj peb mas niam. Nqa ntses noj. Nqa ntses qab mos. Noj. Noj qab noom zoo no. Noj tsis tau, niag ntses na. Tab ntau rau ne. Nws lub plab ntim tsis tau. Nws tias tus zaub mov qab kawg tiam sis mas plab ntim tsis tau. Muaj tej haus ntau nws nqos tsis tau. Ntsis tsau daum ces tsis paub ua cas yog quaj yom. It's okay, I'll just screenshot it. Nco no lawv saib mas ntshe lawv qhuas qhuas yom. Lawv sib xauv fos. Ab na, bye bye. Hais bye bye. Bye bye. Bye bye no mas.